ogni volta che vaiu in questo supermarket p'accattari la spesa, comu si nni va menza jurnata, va? E quantu pisanu sti busti? C'ho le mani chini chini qua. Ora videmu su pozzu pigghiari a chiavi. Videmu, allura ci chiamu, videmu su mi sentunu. Saridda! Saridda! Ragioniere Lattuca, sua moglie è uscita. Ah, non c'è mia moglie? No, c'è so figghiu, chiddu 'nzunnatu. Ah, c'è mio figlio però. Sì. E vedremo, ora chiamo a lui. Grazie, signore. Sì. Prego. Minchia, comu ci mancia chista. Iachino! Iachino! Minchia, comu ci senti lu bestia. Iachino! E non dicu è cchiù 'nzunnatu di so matri st'autru. Ragioniere Lattuca, suo figlio è cuccatu nta terrazza al sole. E non mi senti stu disgraziatu. E chi voli, è beddu stinnicchiatu, c'ha la cuffia nell'orecchio e si sta sentendo la musica. Stu disgraziatu, e iu ca ci accattai? Voli fari? Signora, non ce la può fare in signale lei? Iautru, iavi da stamatina ca ci fazzu signali, è ca non mi capisci lu bestia. Comu trasi a testa ci fazzu iu un signali a chistu. Come dice, ragioniere? No, nenti, nenti. Stava parrannu cu mia, videmu se c'hai la chiavi, rapu io stesso. Grazie comunque, signora. Prego, grazie. Prego.